Эминани Сулеймана сад я лугьуз, лезги чилин агъуди я заз я лугьуз. Мярекат я, берекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Хайи чӀал. Инсан паталди ам гьикьван азиз, гьикьван масан я. Алимрин гьисабунралди, дуьньяда 4000-див агакьна чӀалар ава. Гьабурукай сад тир чи играми ва азиз тир лезги чӀал я. Инсаният вилик ва адан вичин тежриба, меденият, тарих несилрилай несилралди фин паталди хайи чӀал герек я. И жигьетдай дидед чӀал виридалайни багьа са нямет я. Аялрикай халис ватанэгьлияр хьун паталди сифтени-сифте жуван хуьруьн, райондин ери-бине чир хьун, адан девлетлу культура чирун ва чир хьун я. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, ракъини нув вегьенвай чал, уьмуьрдин гатфар лезги чӀал, къачунва зи дамах мичӀи, лезги чӀалан гаф я хци, затӀ ава заз ван верчӀи, бахтунин лувар лезги чӀал, лезги гафар руьгьдин дилвет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, авайди туш чӀалан къимет, рикӀин сагъ дамар лезги чӀал. Зи къадим чӀал, лезги чилин мер булах, эсеррин ирс, дидед мани, руьгьдин ах, тарифарин ваз дуст гьакӀ мидай хьайи, гафар кваг ви рикӀиз дуьа хьайи. Пеласгийрин, персерин, ам индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусни вири гафар цӀурурна. Вун сагъ ама, лезги чӀал, кьил тик яз Шагьдагъ ама. Къуват гана, къуват гана на дидед лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз, къив лекьенди машахди, ширшир авун дагъди, чарчай булахди. Ви гьар са гаф са къезел я тӀимина, чакурна вун Сулеймана, Эмина, сумудра лум авахьна ви булахдиз, вун бубайри дуьрмишна чи булахдиз. Кар гьана вун элкъвен чилел Алпанди, Куьредини, Къубадини карвандин, чив диде я вун манидин дидедин, ви руьгь кьисмет вехирдин бинедин. Заз къуват гузвай зи руьгьдин дамах я вун, зи гуьз къалхан, женгина пайдах я вун. Хвейиз лугьуз шумуд ваз хаин хьана, гъуцар алай маса гур каин хьана. Вун кӀвачер вегьена чеб вине тваз, тапан туя, тапан гъиже хъине тваз, алдатӀа эгечӀзава вун рикӀелай, къадим гъуц хъихъвахтун зун чилелай. Алпан хатӀар зи тарихдин улуб я, чӀалар атӀай гаф хамунал кайибур. Алпан хатӀар зи къилих, зи кӀалуб я, заз дидед чӀал руьгьдин девлет гайибур. МицӀи ширин акъудунин гьуьл я вун, дустариз гуз вердишин чи гъуьл я вун, гьам мисрарда, гьам межлисда кьил я вун, женгералди намус михьиз хвейи чӀал. Лезги чилин тухун тир рехъ я вун, Шарвили далудихъ тагъ я вун, вун амай кьван лезги балаяр сагъ я вун, сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал я. Маса гана къачуз жеда затӀун, лап кьакьандин гунагь къачуй хатӀун, чан хьиз, икӀ чаз авай тек сад я лезги миллет бахтлувилин гъайи чӀал. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бала аман чӀал, вун лезгидин вири нини, вун зи халкьдин руьгьдин бине, вун зи хайи диде масан, вун ватандин кукӀуш кьакьан. ЧӀам зи дидейри михьи гьатна гьалда некӀеди. Азадвилиз женгера чи бубайрин гьакъида. Зи дидедиз аманат чӀалан чӀал, зи буржи акуй азим, зи балар авайвал. Хайи чӀал я дидедин, зи къуватни зи гьунар, фейитӀани гьиниз зун кутазвайди зи къуват. И шиира халкьдин хазина тир чӀал хуьзвай, адан къайгъуда даим акъвазнавайбуруз авторрин патай чӀехи гьуьрмет ава. КӀвале аялдиз хайи чӀал чир тавуни, ам руьгьдин жигьетдай вичин бинедикай яргъаз ийизва. Вичин хайи чӀалан къадир авачирдаз халкьдин патай са гьуьрметни жедач. Чи аялри дидедин чӀал мани язава. Баркалла чи балайриз. Къе чун и гуьзел багъларинни, дагъларин, абу-кевсер булахринни вацӀарин векилар я. Акьуллу, камаллу, арифдарар инсанар ава чахъ. Ата-бубайри чал дидед чӀал агакьарна, къе чун ам хвена, хирде тавуна, гележегдин несилрални квел, я зи азиз балаяр, агакьарунин къайгъуйрик ква. ЧӀал хуьнин карда чун гьамиша ватанпересар хьун лазим я. Са къени пака ваъ, вири уьмуьрда. Зи хайи чӀал гуьлуьшан, адан мана дерин я. Заз дуьньядал виридал дидедин чӀал ширин я. Эй, зи къадим, зи лезги чӀал, гзаф халкьар гьарай я вун. Рагъ авун, нур вегьезва чал, чими юкъуз Шарвар я чал. Зи рикӀе цӀув гьатнава къе, чӀал гуда чӀалан рекье, мад элкъведач и гафунар, чӀал хайи са зафунар. Лезги чӀал шаддатнава лезгиди, тестикьардай вуч лезги я лугьудай, къазин я чи лезги иесири, са чӀалахъни дигигьрайиз жедай. Тамаш къачуна зи мичӀи, лезги чӀалан гафар я хци, чӀалан гьалин хьурай тӀили, зи уьмуьрдин рувар я чӀал. Лезги чӀал бала цазвай, гьуьрмет чаз амай чаз бала, халкь кӀанда, чил кӀанда кӀевелай, рикӀелай тур кӀанда балайрин. И зи ватан, зи хайи чил, ваз даим ачух я зи гъил, вун такӀанда авахьрай, за куь зерре ватан. Заманайрин атӀуз яргъа мензилар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньяда халкь авурди чи несилар, садалай сад вун я, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад, виртни ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьван мез я чи, вун галаз амай бахтар квез я чи. Гьам межлисда, гьам женгера сес я чи. Галатийри, галатийри лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хвейи чӀал, гъарибвияй гъарибвири гъайи чӀал. Чун гьамишлугъ бузлу я хайи чӀал, кисер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Гьар са халкьдин кӀалуб адетра аватӀа, мярекатри ам вилик тухузва. ГьакӀ яз, парабуру адетарни мярекатар сад-садахъ какадарзава. Са квелди ятӀани абур гьахъ я. Абуруз чара-чараз тамашунни дуьз туш, сад-садахъ какадарунни. Вучиз лагьайтӀа, адетри гьар са касдиз кардин чка къалурзаватӀа, мярекатри и чкайрикай, ксарикай, алакьунрикай чӀехи са къуват ийида. инсанрик руьгь кутада, чӀехи метлебар арадал гъида. ЧӀехи мярекатрикай сад лезги мелер я. Мелера гзаф ксар кӀватӀ жеда. Чебни гьарникай атанвайбур. Абурук гьардахъ вичин килиг ва алакьунар жеда. ГьакӀ яз и мярекат арадал къведалди кьиле тухузвай крарик чӀехи мана ава. Мел элди санал кӀватӀ хьана, са касдиз, я хизандиз, несилдиз гъил кьун яз куьмек гун патал тирди виридаз чида. Анжах тӀимилбуру фикир гузва хьи, мелерни са шумуд межлисдикай ибарат я. Ихьтин жуьредин мел гьикӀ кьиле физватӀа, чи бахчадин аялри квез къалурда. Мел башламишзава чна манидалди. Рушар. Перизада бала, перес, перес, чун къвезва, бала, хъуьрез, хъуьрез. Перизада бала, перес, перес, чун къвезва, бала, хъуьрез, хъуьрез. Перизада бала, перес, перес, чун къвезва, бала, хъуьрез, хъуьрез. Перизада бала, перес, перес, чун чун къвезва, бала, хъуьрез, хъуьрез. Чи хуьре вуч хабарар ава? Чи патав гвай мегьледа Пери-ханума мехъерар ава. Зи гъуьлуьз стха хвиз Москвадиз, вичин хизанни галаз. Вичин хъсан рехъ хьурай. Куь чан сагърай, чан рушар, виридан куьмекарни гана, рикӀизни шадарна. Гьар са халкьдин чӀал, меденият, адетар, ацукьун-къарагъун авайвал анжах адан фольклордай хъсандиз кьатӀуз жеда. Фольклордин чара-чара хилери халкьдин жувал, адан махсусвални кьетӀенвал хъсандиз хуьда. Лезги аялрин шумудни са несилри чпикай гегьеншдиз менфят къачур, сивяй сивиз фена, мецера эзбер хьайи къугъунрин гьисабунарни гьа икӀ квахьзава. Абур рикӀел хтайла, кӀанз-такӀанз пӀузаррихъ хъвер акатдачин. Аял чӀавуз икӀ гьисабдай чна. Икир-микир, ни фтур, ни дур, чира-пира чар-пар. Мегъер, мегъер, куьруь ганар, мегъер, мегъер, кусури ганар. Гьава, гьава, цавун гьава, ава, ава, мискӀин тава, мискӀиндивай кьал къачун, цӀерердивай закал къачун, чакъ-пакъ, Сидали, чакъ-ракъ. Эгиле, гиле, жугъуь-мегиле, исин татар, карма гьатар, гьажина, устӀанна. КӀумпни кӀамцӀа, кӀумпни кӀамцӀа, хандакӀ ядай ракьун каца, къацу къаркъун тарал, чуькьуьл къацу къаркъар, чуькьуьл къацу къаркъар, къацу къаркъун тарал. Четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде хкведа. Ам инсандиз тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ дидеди ягъай лайлайдин ширин сесер рикӀелай ракъурдай кас жедани? Чан ширин бала, гафарин ван чаз мад гьи чӀавуз къведа? Гьелбетда, дидед чӀалай. Лайлаяр. Гафар Сажидин Саидгьасанован, лайлаяр лугьузвайбур чи бахчадин бикеяр я. Тумсидин кул хьти, камарин чӀул хьти, бул бегьердин зул хьти, зи сикӀ бала дидедин, алад ширин ахвариз, зи рикӀ бала дидедин. Лайлай, бала, лайлай, ширин бала, лайлай, алад дерин ахвариз, секин бала, лайлай. ЧӀулав цӀакул йиф ятӀа, лацу цӀакул циф ятӀа, вун лифрен халиф ятӀа, темпел бала дидедин, алад секин ахвариз, темпел бала дидедин. Лайлай, бала, лайлай, ширин бала, лайлай, алад дерин ахвариз, секин бала, лайлай. ЧӀарар хцин, кӀасдин, къизил балу хасдин, ашукьди гвай сасдин, алад ширин ахвариз, къуьгъуьр бала дидедин, факъир бала дидедин. Лайлай, бала, лайлай, ширин бала, лайлай, алад ширин ахвариз, секин бала, лайлай. Лайлай, бала, лайлай, ширин бала, лайлай, алад ширин ахвариз, секин бала, лайлай. Гьа иналди чи мярекат акьалтӀарзава. Гьуьрметлу диде-бубаяр, лезги чӀалакай чун гзаф рахазва ва кӀвалахни тухузва. Мектебринни бахчайрин роль зурба я, амма кӀвале гузвай тербиядин мана мадни артух я. КӀвале ийизвай рахунар хайи чӀалалди ая. ЧӀал чи халкьдин руьгь я. Къуй чи руьгьдин цӀай гьич садрани хкат тавурай.